Bana. Pendek kato, Ngku. Takah imbau ambo tadi, Ngku. Iyo. Baa nyo lai kini namo mah, nan gelang sapaku gelang, anjalai buntung, Ngku. Iyo. Sunaik kato diulang, untuak pulang kato Mat beko. Bana. Apolah kato Mat beko. Kok tantang lakuang namo nan baliau, umpamo kalam ka basi. Iyo. Ibaraik tuntak dek kito ka basuruik, kok ibaraik laweh kito ka. Iyo. Tapi nan kaduo tantang sambah, kok ka mudiak lah baulu, ka ilia lah bamuaro. Iyo. Mako itu sajo nyo tantang itu. Baa nyo lai kini tapiak nan katigo, tu nan lah duo basobok bakato urang. Iyo. Mulai salangkah dari rumah, tatapi turun dari tanggo. Iyo. Nan bajalan banyiak mamak, masuak ka ranah kampuang nangko. Bana. Baa nyo lai kini dek ambo, mambaok kampia nan batitiak. Tapi tantang kampia nan batitiak, bukan basi ameh jo perak, indak pulo pitih nan babilang. Iyo. Bukan kain nan balipek. Iyo. Kok ameh jo perak nan manantang susuik, pitih babilang manantang abih. Iyo. Kain balipek manantang bumuak. Iyo. Cuma nyo lai kini, dek budi ko mah nan basauah, antaro kito baliak batimbang. Iyo. Manolah duo basobok bakato urang. Kok nan kuriak adolah kambiang, nan merah adolah sago. Iyo. Kok nan baiak adolah budi, nan indah adolah baso. Iyo. Kok baiak budi namo di kami sakapua siriah, indah baso sabatang rokok. Iyo. Cuma tantang kampia nan batitiak, bisi siriah salangkuai. Iyo. Mangko ka sanang dalam ati kami, sajuak dalam kiro-kiro. Makan nasi ambo ko agak sakapua, labiah sakapua lo bana. Iyo. Baso sampai, kok sentiang lo mudo, iyo mintak dibilai. Kok kurang mintak ditukuak, kok lamah mintak ditawa. Siriah ambo masak itu, so itu, Pak. Sampai urang tuo. Alah. Jikok mandanga kato urang tuo tu, di dalam banijo balabek, cupak tatagak nan baisi, janjang takanak nan batingkek, di lingkuang adaik jo pusako, sajak dahulu sampai kini ka kami tuju. Iyo. Baru ko dek urang tuo tadi dicabuik sitawa di tapi aia, nak anjalai bangku mudo, disabuik awa nan dapek akie, pulang carito nan cako. Iyo. A banalah carito nan cako, kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito ge basuduik, laweh kito ge batapi. Iyo lah. Pihak nan kaduo tantang bastinah, ka mudiak lah baulu, ka ilia lah bamuaro, pintak pun lah buliah pulo. Iyo. Baa nyo lai pihak nan katigo tantang jo siriah. Iyo. Di ateh bunyi puntaran sino, di bawah puntaran tali, tigo adaik badiri, itu di lingkuang jo limbago. Iyo. A banalah adaik nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang, langkok alaik paragaik. Iyo lah. Baa rupo di urang tuo bunyi, tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di alaman, cabiaklah siriah, gatoklah pinang, guluanglah rokok pado nan tangan. Iyo. Lembak nan daripado itu, iliakan bunyi sawah rang dialai, mudiakkan sawah rang taruku, maniti pamantang panjang, manampuah banto nan bagoyok. Iyo. Bago nan banyak siriah di bangkalai, sagalo iko di dalam kampia. Iyo. Bangkek batatiang di dapan niniak jo mamak, di muko sidang nan majilih. Iyo. Mangko bunyi ka sanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Makanlah siriah sakapua sorang, labiah sakapua lo bana, sampai siriah nan tabao. Iyo. Pintak buliah, kandak balaku, siriah masak, kan bitu ni tadi. Iyo. Sungguah pun ambo nan imbau, sipaik sagalo niniak jo mamak, korong jo kampuang. Iyo. Ndak doh untuak. Ateh bana di lahia, kato urang tuo, rembau jo capek, rundiang ka bapulang lakeh. Basabuik juo urang tuo mah. Iyo. Bajalan ambo ka balai akaik, manurun ka luah baru, ambo tariak kato jo mupakaik, manunggulah urang tuo contoh. Sampai. Sampai. Jikok mandanga kato Pak Mudo tu, namuah iyolah kato nan sabana, lalu jalan nan batampuah lah, apa kaji dia ulang sajak dulu sampai kini kan itu. Iyo. Baru ko dek Pak Mudo namuah mah ka batariak bunyi kato jo mupakaik, ka belo jo parundiangan, nan dak mancari mah bunyi bulek nan sawah, iyo Pak Mudo. Bana. Mah manunggu ambo sakutu. Iyo. Kan itu bunyi tadi. Baa jaleh dek kini, Pak Mudo nyo nan lah juo basobok bakato lamo. Iyo. Alah digari mah makanan pahek, alah dikasawah laki atuah. Tuah ka dibuek ka nan mulia, mulia batibo ka nan. Iyo. Sajak dulu sampai kini, ayolah mah kato dek Pak. Sumani injang babaa. Kalau itu, kayo babaa lah, Pak Mudo. Kalau itu, Pak Mudo. Samo ingon, jadi kanang nanti, Pak Mudo. Salah. Metek ambo. Nah. Agak gok ni kalau patik apo gue. Kalau senior-senior. Iya. Metek nan ambo imbau. Tapi sungguah pun metek nan ambo imbau, sarapek-papek ati nan ambo basumando, atau banak nan minantu. Iya. Nan duduak sabandiang sajo mamakan, nan lah kamudian lah. Arati bana tantang nangko, kok bisiak alah kadangan, kok sorak iyo kalampauan. Tempo di awai tadi ambo ka datang rundiang dari dunsanak kito nan datang. Iyolah. A banalah bunyi parundiangannyo, kalau ndak salah ambo manyimak nan taisi tangiang-ngiang tantang rundiang nan talajo. Bunyi nan talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa kato tadahulu tigo limbago nan tajadi. Iyo. A bana lah limago nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang, langkok alek paragek jo. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di alaman, cabiak siriah, gatoklah pinang, guluang rokok pado nan tangan. Palembak nan daripado itu, diiliekan sawah urang di alai, mudiakkan sawah urang taruko, maniti pamatang panjang, manampuah banto nan bagoyo. Pago nan banyak siriah di bangka, sagalo iko di dalam kapiak. Diangkek ditatiangannyo di dapan kito nan basamo, mangko ka sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Basuruah makanlah siriah sakapua sorang, labiah sakapua elok bana, tu sampai siriah nan tabao. Iyo. Pintak ai buliah, kandak ai balaku, siriah masak baitu bunyi tadi. Iyo. Dek ambo sakadar kato, baru nan bajawek, rundiang alun bakambalian, Israik mintak mangkenyo, dek inyo lah mananti, di ambo iko piyo mangke metek. Iyo. Satu kato manjawek, duo rundiang ka mamula, katigo ka masasiah. Masalah di metek, baa masalah metek, dan kami lah samo dalam jo parundiangan. Oh, sampai waktu. Sampai. Ruponyo dek alek kito nan datang, lah tagantang bantuak e batuang ka talago, lah diraso, raso manjadi, Allah tapakai, alun patuik. Sambah manyambah lah baisi, baso jo basi lah basabuik, kini siriah jo pinang nan ka muko, pulang dia ka padang. Iyo. Baulu jawek bapagang taguah jo urang tuo, bapo jo urang tuo satang itu lah taserak kato dalam rapek, dalam rundiang, dalam rundiang, tapi ka bakeh. Iyo, metek. Jikok di badan urang tuo, saibaraik kini kuang barang laweh bantuak e mah. Lalu bantuak itu ka jaguang jarang, baru samo jarang, rapek lah baco samo rapek, lah sama di tangah lain. Kok manuruik ateh sapatuik e, jikok di badan diri ambo, kok dipilin batikam jajak. Iyo. Tapi kok dipilin batikam jajak, sio-sio tak batumbuah. Dipilin tadi kok rapek tikam jajak, cukup pulang. Iyo. Ujuang saketek ambo siba ka lilah ibu kan tadi. Iyo. Mako kato urang tuo tadi, karano kini ko namo urang kamudian duduak, sadara tagak pamatang. Iyo. Tantu ambo bajalan baiyo bakato molah. Iyo. Di pamintaan mananti urang tuo sabanta. Sampai, Tek. Sakian dulu. Arati e bana di metek tantang nangko mancabuik di nan, batariak kato jo mupakaik, baelo jo parundiangan. Supayo nak dapek bulek sagolek, picak nan salayang, mananti ambo bunyi sakutiko, kan itu. Bana. Alah juo metek basobok bakato urang, ati gajah ko samo lapah, ditungau samo dicacah. Kok banyak kito bagi baumpuak, sangenek kito bagi bacacah. Sajak dahulu sampai kini, iyo lamak kato di piyo metek, rancak rundiang di bawah. Baa lah metek manangah ambo siko. Sampai. Sampai. Alah luruih mah urang tuo jalan batampuah, lah bana kato basabuik, tasabuik kato sabana. Iyo. Urang tuo tadi. Ati gajah samo dilapah, ati tumau samo dicacah, buruak jo baiak baku, ati ka bana. Bana, metek. Bapo kini ko tantangan, bajalan baiyo bakato bamolah. Iyo. Iyolah bubua di tampuak, iyolah sekah di dahan. Supayo jilang di basuah, tareh di tampi. Denggan sanek dulu tu, ah. Baruang? Tuo, tuo, tuo.